Sadaqallahul azim. Ah, itulah mantap bacaan Yuda tu. Bisuak ditambah hafalan lai dih. Ah, minggu bisuak ulang baliak. Di, Bang. Ni, dah, baliak lah lai. Ah, kini sia lai nan ka maju? Ado nan talok maju? Ang lah maju, Puak. Aden ndak pandai mangaji tu. Aden kerak baru. Ang lah maju, Yai. Mati lah, aden ndak pandai mangaji tu, Puak. Sudah macam cemuik ba, eh. Majulah, Mami. Dak, mati lah. Maju kecek den. Indak, den ndak talok tu. Mangaji disuruah urang, inyo sulak tundo kalian. Kalau ndak ado nan namuah maju nak, abih ambo tunjuak. Ang, Yai, maju, Yai. Aden, Puak. Aden, Puak. Ndak pandai ngaji tu den. Ah, iyo, Wak. Capeklah, jan lamo-lamo. Kamari, ngaji. Baco surek siko. Surek a nan ka awak baco? Surek An-Nas, Pak. Nas ka dibaco. Ha, bacolah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nas. Surek An-Nas. An-Nas nan baco santa ko? Iyo, Pak. Ya Allah. Mangaji singkong pintu masajik ah, ko lah modelnyo. Pakak.